Namahaw kita. Good morning, good morning. Balik naman kita. Baga pa katangkagay pala guys. Di kang baga na high blood. Kaang kita. Kadirit ang karabaw guys. Taksura. Magkakamot la ako kay marura sa pagkaon kakamot. Adi nakakape. Chopstick puro ini. Tuloy-tuloy na ni guys. Dahil na kita ma-high blood. Kabot ko lang guys. So nag-gurong ko pa. Masarap pa maaw. Masarap maaw guys. Nagkakamot. Basta ka na may tukag. Nasa. Pangawin kita. Good morning ngayon. Masa guys. Mga pobre lang nagsugad guys. Kakamot. Masa si pagkakan. I-try ko talag sala kay permila nakatinidor ko tsara. Thank you for watching guys. Follow, like, comment, and share. God bless.